kami tepuk tangan ini. Rame, rame warung kito hari ini. Padet, ya? Iyo, banyak nian tepuk tangan caknyo. Iya. Pecak, lada segalo betepuk, betepuk, betepuk. Idak. Dari tadi ngapoi kau tu buka? Idak, ini merantaki. Ini mano, Abah? Diembek uwong apo? Wadah air minum ini. Sudahlah pulok susun-susun bae. Sudah selesai, Maria. Dak usah mening kepala. Maksud Maria tu, warung kito ni lah dak katek isi. Iyo. Itulah dak katek pulo. Nah, ini. Tapi walaupun dak katek isi, warung ini begalak datang wong penting galo ini. Iyolah. Iyolah, mampir. Apolagi amen ado keris. Nah. Pokoknyo mak ini hari warung kito berkembang pesat. Iyo, dak sudah, dak muda lagi. Sekarang wong ngutang-ngutang, katek lagi. Katek lagi. Maria be geget jari. Nah. Katek lagi dio menteli duit-duit kecik itu. Sejak bergabung dengan Bank Sumsel Bubble, kito mak ini hari sudah dipermudah. Dak pacak lagi pakai kris. Iyo. Nah, pakai kris. Makan bakso bae. Ini nak dio duit. Kan biasonyo dulu sebelum kito pakai kris ini, iyo, banyak yang ngutang. Duit di laci ni kan galak ilang 10.000, 20.000. Maria galak makan bakso sembarangan, pakai duit warung. Nah, pada dio dak besak-besak tu nah. Iyo. Mak ini hari sejak ado kris, nah, tinggal tret, masuk ke rekening kito, duit aman. Maria dak pacak nyongkel yo. Dak pacak. Sejak ado kris aku kurus kagek. Iyo, dak apo-apo. Dak pacak makan pempek. Ado hadiahnyo jugo. Oh iyo, secaro kito nasabah Bank Sumsel Bubble ini punyo pilihan-pilihan. Bener. Nah, nak nabung pesira ado. Ado apo sikok lagi? Simpeda. Simpeda jugo ado. Kapan dio nak haji jugo ado. Iyo, jangan lupo download mobile bankingnyo. Nah, mobile banking jangan lupo. Nak bayar apo be pacak di situ. Transfer, yo dak? Memang Bank Sumsel Bubble ini. Memang Bank Sumsel Bubble, mitra Anda membangun daerah. Oh, dak salah nian memang kito. Salah memang, ye. Bekerja sama UMKM, iyo. Warung Ebok dengan Bank Sumsel Bubble. Iyo, karena kito ni sekalian nabung, menyimpan keuangan kito, nyimpan duit kito di Bank Sumsel Bubble, duit kito ini kagek diputer-puter itu untuk pembangunan daerah kito inilah. Iyo, benar. Jangan lupa, Pak, rekrut lah jadi pegawai Bank Sumsel. Maksud aku tu, duit kito aman, daerah kito bagus. Oh, iyo, nah, itu. Nah, ya Allah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, aku lah wong penting galo. Aku dak ujak. Ah, wong penting galo datang itu. Ini wong penting galo datang ini. Iyo. Ya Allah, parfumnyo 7.500.000 ini. Maria berapa? Bok tanah. Oh. Bang Ojak. Oh, iyo, iyo, siap. Karena caknyo protokol kesehatan dan covid ni lah bener, jadi aku buka ini nih. Nah. Oi, ganteng. Biar suaranyo dak mantol-mantol lagi. Mantol. Iyo, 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 alhamdulillah. Makasih, Wak Ibu, lagi. Iyo, iyo. Dari mano ini, Pak? Dari mano ini, Pak Samiludin? Dari Jakabaring. Oh, dari Jakabaring. Kantor pusat Bank Sumsel Bubble. Kalau ini Pak Samiludin, nah, kalau ini Pak Kode caknyo ni. Kode standar. Ada kode bukan. Oh, bukan, eh? QR code. Oh, iyo, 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 iyo. Bukan namonyo. Iyo, iyo. Pak siapo, Pak? Pak Moko. Pak Moko. Panjangan Harmoko apo, Pak? Suharmoko. Suharmoko. Soeharto dan Harmoko. Iyo, iyo. Jadi Pak Samiludin samo Pak Moko ni dari mano kiro-kiro pacak mampir ke sini ni? Nah, itulah hebatnyo tu, kan. Jadi, cendrawasih hinggap di tembok. Iyo. Nah, tembok terbuat dari teraso, dipel terus, kan? Nah. Nah, kami lah rencana nak ke warung Ebok untuk talk show bersama Bank Sumsel Bubble. Wow, pacak pulo, ya Allah. Hebat. Siapo lah rencana, Bang Ojak. Lah rencana. Iyo, iyo. Iya, ada balasannya. Oh, nak balas? Balas, Maria, kau ini. Balas catatannya di situ. Ini kagek kito simpen dulu. Kagek, kalau aku cuma pakai burung dara, burung belibis. Nah. Mati satu ditembak anak raja. Nah. Baru ya. Oi, kalau dak nyambung nian memang Maria ini. Jadi, Pak Ebok, Maria, Pak Samiludin ini salah satu petinggi Bank Sumsel Bubble. Beliau ini direktur. Direktur? Direktur umum. Ya. Ah, bener, Pak, ya? Bener. Nah, kalau direktur umum tuh segalo-galonyo pacak. Segalo-galonyo. Pacak. Pacak, pacak. Segalo direktur di Indonesia ini Pak Samiludin direktur. Kan umum, kan? Kalau Pak Moko ini? Nah, kalau Pak Moko baco dulu, Pak. Manajer. Manajer. Oh, beliau ini manajer pengembangan teknologi. RT. Teknologi. Hah? IT. IT. Oh. Berarti kalau masalah IT, teknologi, Pak Moko ini jago. Insya Allah. Oh, digital-digital ini. Digital ini IT ini ya, Pak, ya? Insya Allah. Maria, pokoknyo main-main ini manajer. Yo. Tapi mak ini hari, Pak, alhamdulillah kito ini sudah dibantu dengan adonyo QRIS ini. Benar. Siap. Jadi QRIS ini nak cak mano be kito pembayarannyo aman, lancar dan jugo idak ado, apo namo itu, was-was lagi. Benar. Ya? Benar, benar, benar. Ado videonyo. Nah, ado videonyo. Nah, kito jingok dulu, ado video QRIS. Kito simak dulu QRIS ini. Iya, iya, iya. Rai kami masih. Ada? Belum. Belum? Belum sambung. Oh. Nah, ini dia, nah. Oh. Ai, cantik modelnya ini. Mbak, jadi totalnya berapa tadi satu porsi pempek sama minuman? 50.000. Tapi kayaknya aku nggak bawa cash deh, Mbak. Oh, kalau gitu bayar pakai QRIS Bank Sumsel Babel aja. Oh, sekarang udah bisa bayar di sini? Iya, Mbak. Nih, udah ya, Mbak. Iya, baru nikah kemarin. Aku mau pesen es kopi memorinya satu ya. Oke, Kak. Kalau aku mau bayar pakai QRIS Bank Sumsel Babel bisa nggak ya di sini? Bisa, Kak, langsung scan aja. Udah ya, Mbak? Iya. Bank Sumsel Babel kini bisa melakukan pembayaran melalui QRIS Bank Sumsel Babel dengan mendownload di Play Store aplikasi mobile banking Bank Sumsel Babel. Ah, muda nian. Aku acak ke dalam bibi itu. Iya, bibi itu ditraktir wong ruponyo. Karena itu bisa juga saling traktir, Pak, eh. Bisa. Iya. Nah, misalnya kita dak perlu lagi ngumpul-ngumpul ke duit, nak makan kan, dak saro lagi lah. Apalagi sekarang wong dengan duit tunai ini kan agak takut. Agak takut ya sama duit ini. Jadi ngurangi peredaran uang. Iya, ngurangi peredaran uang. Lagi Cek Maria kalau minta traktir. Ah, jarak jauh be pacak. Iya. Nah, cak mano itu, Pak, jarak jauh itu? Nah, kagek kito. Kalau sampai kita jelaskan itu kagek, Maria lagi belanjo atau makan pempek, foto barcode, kirim ke kito, kito simpan di galeri. Iya. Bayari, Kak, katanya, Kak, iya, bayari. Jaku, "Iya, sebentar lagi." Begitu pas ku bayari lewat yang tadi barcode gitu, kirim lagi notifikasinya ke Maria. Nah, makanya sudah dibayar, katanya. Oh, ya Allah. Canggih, Wak, Wak Abah. Canggih ni, ndak usah lagi dio datang nak ngenjuk ke duit dengan warung itu. Nah, itu artinya QRIS dengan tanpa tatap muka. Oh, TTM. Itu TTM. Tanpa tatap muka, benar, tanpa tatap muka. Bukan teman tapi. TTM. Ndak mesti ketemu lain lagi. Kalau Abah TTM itu teman tapi mesra. Ya. Kalau Mari TUM. Apa dia? Tanpa uang muka. Nak ngapa, nak kredit? Nak kredit, iya, iya, iya. TS ini. Iya, iya. Jadi ini, Pak, kalau misalnya ini kan berarti itu pentingnya kalau misalnya warung-warung UMKM ini nih punya yang namanya aplikasi QRIS ini. Ya. Nah, cak mano kalau mereka tuh pengen dapet ke atau mendaftar jadi apa namanya, nerimo QRIS ini? Yo. Jadi seluruh, jadi wong yang punya warung, baik kita pribadi, yang punya usaha, yang pengurus masjid, yang pacak galo. Ya, pastinya ya tentu buka tabungan dulu. Yo, pasti ya, sebagai sumber dananya. Yo. Isi dulu. Jadi masuknya kagek ke rekening itu ya, Pak? Isi dulu, pacak tabungan, pacak giro juga. Oh iya, pacak giro juga, benar. Amen nak agak besak dikit kira omset tu, buka giro. Buka giro, iya, iya, iya. Amen pribadi kita buka tabungan. Tabungan bae. Kagek, di situlah kita mulai daftar kan. Kalau kita ngedownloadnya di Play Store bisa, di mobile banking, ya, di apa, di Android kan. Juga di iOS kalau kita menggunakan apa? Iya, iPhone, Apple. iPhone. Iya. Ah, iPhone kan. Nah, cak itu. Tapi notifikasinya apa, aktivasinya tetap datang ke konter. Oh. Untuk pertama kali bae. Nah, sudah itu baru kita pacak gunakan. Oh. Pengembangannya. Iya, itu sebenarnya produk kita yang terakhir. Oh. QRIS ini yang terakhir. Terakhir. Cuman kalau nak dengar sejarahnya bagaimana Bank Sumsel Babel kagek nebit ke layanan digital banking dia, nah, kagek bolehlah Mang Ojak nak tanya dengan kita. Oh. Ya, kita jelas ke awal nian cak mano bank kita ni kan. Iya, iya. Tumbuh terus, punya ini, punya satu, punya dua produk. Nah, terus lagi sampai kita punya QRIS yang terakhir. Oh, nah, itu ceritanya. Panjang ceritanya, Pak, ya. Coba jelas ke, Pak, dak usah nunggu dia bertanya. Oh, itu, eh? Jelas ke sekarang. Iya. Karena memang aku ni agak penasaran. Nah, jadi, ini panjang ini. Jadi, dalam sejarahnya pertama kali, kita ini punya kartu yang namanya kartu debit. Yo, debit dulu, eh. Zaman dulu tu, wong nabung, mindah ke saldo di tempat lain. Nah, Pak, debit yang pertama. Ada nak iklan dulu. Kita potong dulu, Pak. Oh, iya, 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 iya. Iklan ini. Belum lah, belum lah iklan ini, Pak. Jadi, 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 jadi. Pemirsa, jangan kemana-mana, tetap di Warung Wae. Boleh. Nah, pemirsa, bagi yang nak nelpon di Warung Wak Ebok hari ini di 0711 380022 ya. Yang nak Masih ada hadiah. Masih ada hadiah. Ada hadiah ya? Masih. Nah, nih. Nah, BSB ini cash. Ya, BSB cash senilai Rp100.000 untuk lima orang pemenang ya. Nah, berebutan lah. Kalau yang dipegang Wak Abah ini sejuta ini nilainya. Wow. 100.000 di sini, 900-nya di Pak Samiludin. Bisa, bisa, bisa. Bener, Pak, ya? Kita ni cuma nunjuk ke bae. Iya. Sekarang belum dinjuk. Ya, ada apa, Maria? Gitu, ini untuk pemirsa. Pemirsa dulu. Berarti lima, lima pemenang. Ya, silakan diatur. Silakan. Nak nanyo, nak apa, terserah. Ya, masing-masing mendapatkan satu buah. Satu buah. BSB cash. BSB isi 100.000. Ya. Seri Warung Wak Ebok. Seri Warung Wak Ebok. Itu special edition, Pak, ya? Ya, special edition. Dibuat khusus ini memang untuk kita. Jangan-jangan ini yang mikirnya, nyetaknya ini Pak Moko, jangan-jangan. Pak Moko kan ahli IT, ya. Iya. Jadi, cak mano, Pak, sejarahnya tadi tu? Jadi, nyambung. Karena tadi kita baru sampai kartu debit. Ya, halo, halo, ada telepon masuk. Mana Kenapa dak berdering? Mana deringnya? Nah, ada. Halo, selamat sore, Pak Ebok. Iya, halo. Halo. Selamat sore. Sore. Dengan siapa di mana ini? Edo di Kenten. Edo di Kenten. Oh, jauh tu, eh. Selamat dapat BSB cash ya. Silakan nak nanyo apa? Selamat sore, Bapak-bapak dari Bank Sumsel. Selamat sore. Pak Edo. Saya mau tanya, Pak, untuk BSB yang mobile banking itu, Pak. Itu pembuatannya gimana? Lalu isi saldonya apakah harus sesuai dengan isi saldo dari tabungan kita? Yang kedua, satu lagi kalau boleh tanya, apakah BSB buka cabang juga di kota lain? Karena kan ini kan bank daerah terbaik, jadi saya mau, apakah bisa dipakai Jakarta, buka di Jakarta gitu? Oh, begitu. Di luar Sumsel. Luar biasa. Iya. Luar biasa. Itu bae, Do. BSB cash untuk Anda. Ya, selamat dari Makasih, Edo. BSB cash untuk Anda. Oh, sudah tutup ya. Nah, cak mano itu, Langsung jawab kita. Ya. Jadi buat Edo, terima kasih teleponnya. Langsung dapat tadi ya? Langsung dapat, Pak. Langsung dapat, Edo, itu dulu. Penjelasan kami. Jadi untuk kita dapat mobile banking Bank Sumsel Babel, Edo, bahwa pertama buka rekening. Rekening dulu. Tabungan atau giro. Nah, caknyo Pak Edo ni cocoknyo dengan tabungan. Tabungan, eh. Di mano? Ya di kantor-kantor terdekat. Kalau tadi dia di Kenten si Edo ni. Ado, eh? Ado, di Kenten ado, di Sako ado, di Celentang ado. Tersebar. Iya, tersebar. Di PTC ado. Pokoknya yang terdekat. Siap. Nah, untuk saldonyo sudah ada ketentuannyo tentang tabungan, ya kan? Nah, bagaimana cara mobile banking? Ya, yang pasti Mang Edo tadi harus ada handphone, Android kan? Yang mendukung, Pak, ya, HP yang mendukung. Nah, kedua, jangan pulo kita cuman HP bae. Ada pulsa, ada kuota. Iya, iya, iya. Namanya mobile banking, kan? Iya. Iya, iya, iya. Nah, terus download. Nah, habis download, ya aktivasi. Itu harus ke kantor dulu, Pak, ya, untuk sekali pertama, ya. Sekali bae. Sekali bae. Sudah itu, setiap ada update seri-serinyo, nah, kita upgrade, upgrade daripada seri kita, versinyo. Nah, cukup download bae di Play Store, kayak itu. Cukup. Oh, di-update terus, Pak, ya? Betul. Nah, saldonyo, Saldo. Ya, kagek Edo tahulah bagaimana saldonyo, dan saldo yang Edo kagek itu dak boleh kita cerita dengan wong, itu rahasia bank. Nah, yang penting saldonyo sudah ditentukan supaya pacak buka rekening minimalnya cak mano, transaksinya ya sesuai dengan kebutuhan Edo. Nah, telepon dulu, Pak, masih kita tahan dulu pertanyaan dulu. Masih ada lagi pertanyaan tadi belum dijawab. Ya, halo. Halo. Iya. Dengan siapa di mana ini? Halo, aku Sekip. Di Sekip ya? Siapa, Bu, namanya? Asep. Asep ya? Asep. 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 Oh, iya. Asep, Asep. Silakan nak nanya. Silakan, Mbak Asep. Ya. Berapa pertanyaan ini mintanya? Tiga, punya tiga pertanyaan ini. Boleh lah. Sikok jadi, sikok. Ya. Tiga pertanyaan tapi tetap hadiahnya cuma sikok. Ya, dah. Dapat hadiah dulu tapi nah. Ya. Sudah. Silakan. Silakan, Mbak Asep. Pertanyaan pertama ya. Oke, silakan. Kenapa bunga Bank Sumsel terlalu besar, terutama untuk tabungan pesira? Pesira. Bunganya terlalu besar. Untuk pesira, Pak. Lemak lah itu. Banyak duit. Apa-apa, terus? Nah, terus, yang kedua? Yang kedua, ini merupakan saran atau usul saja. Saran. Kan Bank Sumsel kan ultanya kan jadi Ya, ultah. Ya, tahu nian. Oh, ingat dia. Kalau nasabah yang lahir pada tanggal yang sama dengan Bank Sumsel, itu bisa dikasih hadiah. Oh. Ah, jangan-jangan Ibu Aset ni lahir tanggal itu, iya, samo, Cak. Yang ultah samo ya maksudnya? Iya. Kan saran. Via SMS, iya. Iya. Ya, apa lagi? Yang ketiga? Terus BSB Cash, BSB Cash. Ya, bisa dipakai di mana be? Oh, BSB Cash bisa dipakai ini. Anda mendapatkan satu kartu BSB Cash. Iya, 100.000, Bu Ase. Yang pasti ini dulu nah. Ase dapatkan ini dulu dari Bank Sumsel Babel dan Warung Wak Ebo. Wak Ebo. Ya, di-skip ya. Sudah, Mbak Ase? Sudah. Kita langsung bae dah, biar hemat waktu ya. Mau ke pertanyaan lain banyak datang juga kan? Iya, iya. Sebelum tadi, Pak. Nah, yang pertama tadi, ya, kantor kita selain di Sumatera Selatan, di seluruh kabupaten kota dan kecamatan-kecamatan, ada di Jakarta. Ada. Ada juga, Pak, di Jakarta. Di Thamrin, kalau kita kan agak Thamrin. Iya, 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 iya. Terus lagi di Panglima Polim. Nah, ada dua di Jakarta. Di Jakarta. Terus di provinsi Babel. Babel. Ya, di kabupaten kota di provinsi Babel. Bangka Belitung, nih. Bangka Belitung, Jakarta. Jadilah dulu kita urus yang itu dulu. Itu dulu. Kagek, makin waktu kita berkembang lagi. Ya, doaku be. Nah, itu buat si tadi, si Edo ya tadi. Ya. Itu si Edo, selesai Edo. Tambah dikit yang Edo, Pak. Ada tambahan dikit buat si Pak Edo tadi. Nah, boleh, boleh, Pak. Ah, ada suara Bapak nih. Iya. Iya, untuk yang Pak Edo tadi kan, kalau QRIS itu transaksinya bisa dilakukan di mana saja. Oh. Iya, Pak. Jadi pada saat nasabah Bank Sumsel ke Jakarta, QRIS itu juga masih tetap bisa digunakan. Pakai mobile platform apa bae bisa di-scan pakai QRIS ya, Pak, ya? Asal merchant tersebut menggunakan QRIS, Bank Sumsel juga bisa ikut memindai. Walaupun itu bukan di Sumatera Selatan, seperti itu. Itulah tambahannya, Pak, ya. Jadi, Mokok ni nak jelaske, sungguhpun kantor kita dak katik, tapi manakala ke Jakarta, ke Bali, ke Sulawesi, pokoknya asal ada kartu debit, di edisi siapa bae yang punya, bank mana bae bisa. ATM apa bae bisa. Mak itu juga dengan kalau lah pakai QRIS tadi. Iya. Tidak memandang tempat di mana lagi, bisa. Ya. Mak itu juga dengan mobile banking kita. Bisa juga. Selain daripada menu QRIS, pacak galo di mana. Asal ada internet kuota. Nah. Wih, ada saldo pula. Nah, itu yang paling penting. Ada telepon pula. La ilaha illallah, rame ini. Halo, Ibu. Selamat sore. Tunggu, Ibu Ase. Halo, sore. Halo. Halo. Dengan siapa di mana? Dengan Haji di Sukawinatan. Ya, silakan Bang Haji di Sukawinatan. Apa yang akan ditanyakan? Helmi. Jauh nih. Oh, Helmi. Gini, anu, pertanyaan saya, itu kan, Bank Sumsel itu kan ada produk-produk seperti QRIS, QRIS ya, yang baru-baru ini. Betul, betul sekali, QRIS. Nah, pertanyaan saya itu bagaimana cara menggunakan produk tersebut? Iya. Kedua, aman atau tidak untuk nasabah? Nah. Ketiga, manfaatnya. Aman atau tidak? Ketiga, manfaatnya. Ya. Adakah manfaatnya? Adakah manfaatnya? Berarti betul, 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 betul. Sudah itu bae, Kak Helmi. Helmi mendapatkan BSB Cash dari Bank Sumsel Babel, mitra Anda membangun daerah. Edisi spesial. Ini lah kita jawab yang Mbak Ase tadi. Ya. Kita tampung dulu. Ya, Ase. Ibu Ase, Ibu Ase, ya, yang Helmi tampung dulu, kita jawabnya Ase. Ya. Ase dulu, ya. Nah, tadi ngapo bunga Bank Sumsel, bunga pesirah agak besar? Bagus ya, Pak. Bagus, Pak. Jadi, sebenarnya bunga kita itu, ya, Ase, itu mengiringi perilaku pasar lah. Oh. Iya. Yang pasti nabung di Bank Sumsel Babel, entah pesirah, entah simpedah, bunganya dak ngecewake. Benar, benar, benar. Mak mano kira-kira di pasar atau bank-bank lain, kita lebih kurang demikian. Iya. Yang pasti jangan sampai juga dak katek imbal jasa, kan. Di samping kita layanan-layanan yang dibutuhkan dari Bank Sumsel Babel. Iya. Apalagi kalau tadi ada omong ke cukup besar, alhamdulillah. Iya. Tambahlah saldo terus. Nah. Maria. Jadi dak teraso. Dah, dak teraso. Jadi tambah banyak, ke. Tambah banyak bunganya ini. Tambah banyak, benar. Nah, kedua, ya itu tadi. Jadi ulang tahunnya 6 November. Iya. Ingat pulo dia. Cinta dia, dia kan. Jangan-jangan nasabah juga ini, Pak. Iya, yakin. Sarannya tadi, nah, mak mano kalau yang ulang tahunnya samo? Hah? Njuk hadiah. Iya. Kita selalu ada. Oh, ada, Pak. Setiap tahun, kebetulan kalau yang berulang tahun yang samo, Kagek baik itu ada program dia belanja disubsidi oleh Bank Sumsel Babel atau memang kita njuk hadiah langsung. Sarannya kek kita terima ni. Kita pikirke dan kita akan terapke. Bagus lah. Ah, bagus. Ngubah KTP dulu ni. Ya. Ah, kau ini. KTP jangan kau. Ah, tahan ngubah KTP dia. Yang ketiga tadi apa tadi tu? Apa, Pak, tadi? Apa dia yang ketiga tadi? Pertanyaan yang ketiga. Oh, iya. Oh. BSP. Oh, BSP Cash. Nah, maka pakai di mana bae ni? Ya. Data maka ini ni. Kalau BSP Cash saat ini bisa digunakan di tol Palembang Indralaya. Oh, di jalan tol. Ah, terus juga di Transmusi Bukit Indralaya. Ya, Transmusi. Indralaya. LRT. LRT. LRT kita pacak, Maria. Iya, iya, iya. Kalau cak di Indomaret itu bisa dak, Pak, dipakai? Belanja-belanja, Pak. BSP Cash di Indomaret untuk saat ini belum. Oh, belum. Oh, pakai duit dewek dulu bae. Segera, segera. Itulah kita gunakan QRIS. Itulah ini gunanya QRIS. Maria ni naik LRT dak kira-kira? Hah? Naik balik Jakabaring, Pak, dia. Nah, nak tunjuk ini nih. Rusak dikit saldonyo. Iya, benar, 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 Pak. Maria ni, Pak, Maria ni kalau naik LRT, wong idak mayar ke kasir, mayar ke dia, ujung kene. Sekalian lah ngumpul ya, kuat. Iya. Nah, mungkin kita nak jawab Helmi. Iklan dulu, iklan dulu. Baru Helmi kayak kita jawab lagi, Pak. Ayo, ayo. Sambil aku buat kopi nih, Pak. Oh iya, diatur, Pak, diatur. Oh, nyumbang belum? Hai. Wah, masih semangat. Masih banyak. Oh, iya, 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 iya. Nah, sembari aku buat kopi, kau ambek kue tu. Oh, roti. Nah, roti, roti, roti. Iya, katik, Pak Joan dak katik. Mano lah? Iya, BSB dak katik, Pak Joan. Iya. Ambek dulu. Iya. Lah, jauh, Pak, Jakabaring, ambek. Ini nih hari Rebo bukan hari Kemis ini nih. Ngapa bener Rebo, Pak? Rebo dak puasa. Oh, iya, puasa. Kemis kan puasa. Masakan. Tapi caknya Maria bakal datang ini nih. Roti, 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 roti. Oh, iya, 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 iya. Pak Joan kita sore ini. Belum, belum buat, no. Aku lah ngancap dia belum buat. Kopinyo. Iya, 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 siap, siap, siap. Ada kue dak kasih kopi terkacip. Iya. Seret. Nah, kita ingatke juga untuk pemirsa masih ada dua penelpon lagi. Nah, yang pacak menangke BSB Cash senilai 100.000 rupiah. Oh, masih ada dua. Iya, di 0711. Nah. Nah, ya Allah, Pak. Pak Helmi tadi belum lah dijawab. Belum dijawab. Lagi, ya. Angkat dulu, angkat dulu, angkat dulu. Helmi tadi. Dengan siapa di mana? Iya, dengan siapa? Halo, Cek Maria, dengan Rio di Prabu Mule. Oh, Rio Prabu Mule. Sampai Prabu situ, eh. Sampai Prabu, Pak. Alhamdulillah. Nah, silakan. Nak bertanya apa, Rio? Ini, Rio kan udah traveling nih di luar-luar. Keliling-keliling kota lah. Oh, iya. Oh, sombong, eh. Nah, ini terus? Kan Bank Sumsel kan udah bisa pakai barcode ya, pembuat payment-nya. Ya. QRIS. Ah, pakai QRIS. QRIS. Kan kalau di luar kota kan Bank Sumsel kan nggak ada kan biasanya kan, di provinsi-provinsi yang berbeda kan nggak ada kan. Ya. Nah, Rio kan hobi jajan. Hah? Terus waktu Rio barcode dari Bank Sumsel Babel ke, apa namanya, kayak aplikasi yang lain lah, aplikasi pembayaran QRIS-nya yang lain, itu dikena pajak dak? Ya, oke. Ya, siap. Pajak transaksi kayak gitu dikena ke dak? Oke. Oh, pajaknyo, dari Bank Sumsel ke bank lain atau Bank Sumsel ke salah satu, oh, iya, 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 iya. Bisa. Terbang. Gitu. Itu bae, Rio, di Prabu Mule. Ya, Rio mendapatkan BSB Cash. Yes, seri Warung Wak Ebok. Seri Warung Wak Ebok dari Bank Sumsel Babel. Dari Bank Sumsel Babel. Langsung dari tangan Bapak Samiludin. Iya. Terbang ke Prabu Mule, BSB Cash Warung Wak Ebok, ya. Nah. Jawabnya Pak Helmi tadi, Helmi tadi. Jadi, Helmi ni, yang pertama, kalau dia pengguna QRIS sebagai pengguna untuk belanja, ya, daftar mobile banking. Dalam mobile banking tadi ada menu layanan QRIS. Nah, tapi kalau dia pemilik warung, pemilik UMKM, iya, iya, benar, nah, daftar untuk dapat yang kode cak itu nah. Nah, ini. Yang tadi itu nah. Itu buka tabungan, daftar, nah, kagek dari daftar itu di Kasih dio kode cak itu untuk di warungnyo. Asal ado warungnyo, Pak, eh? Warung atau toko. Untuk dipindai waktu wong bayar. Nah, tapi kalau pengguna dengan mobile banking tadi, itu cukup tadi yang mobile banking ada layanan di dalamnya QRIS pembayaran. Nah, tanyaannya itu bagus, aman ndak ini nih? Jadi untuk kami jelaskan dari semua produk bank, dari ATM sampai ke QRIS, yang EDC punyo, SMS banking, internet banking, mobile banking, sebelum kita aplikasikan penggunaannya di masyarakat, itu harus ada izin dulu dari regulator, Pak Ebo. Yo BI, yo OJK. Termasuk apa yang dicek oleh BI OJK? Termasuk keamanannyo. Jadi dak usah khawatir, Maria. Yo, aman. Aman, nah, terus aman. Nah, jadi agak tegas sedikit, aman. Aman, aman. Yang terakhir, nah, manfaatnyo. Nah, itulah. Jadi kato kawan-kawan tuh, QRIS ini memang unggul. Nah. Jadi universal, segala lapisan masyarakat. Dari toke besak sampai masyarakat biaso. Menggunakan QRIS ni pacak. Iya, benar-benar. Idak perlu nak pengusaha nian. Kita pribadi biaso pacak. Nah, itu. Masa ada tabungan, ya? Gampang. Nah, gampang tu ngapo? Termasuk yang Rio tadi. Rio nak keliling Indonesia, Rio. Nak belanjo, hobi di kafe segala macam. Hobi jajan. Hobi jajan. Sepanjang yang namanya di situ ada kode yang sebut tadi itu QRIS. Nah, jadi Quick Response Code Indonesia Standar artinya tu. Nah, gayanya tu kan. Jadi kode Indonesia Standar. Kagek samo. Nah, kalau kode Indonesia Standar disebut QRIS itu, di mana pun seluruh Indonesia dak berbatas. 24 jam waktunya bisa digunakan dan Indonesia tanpa batas, Rio. Juga untuk Helmi. Iya, iya. Ya kan? Jadi di mana Anda berada, asal itu QRIS, laju, beres. Asal ada saldo. Ada saldo. Ada saldo. Iya. Samo sinyal. Ada kuota, ya, nak sebut lagi di sini. Jadi perjalanan si QRIS ini lah sampai mana, Pak? Seluruh Indonesia lah. Seluruh Indonesia bisa. Indonesia, iya. Maria. Jenguk Rio tadi nah. Rio tadi setengahnyo lah bercerita itu tuh sebenarnya. Yo. Lokasi Rio. Yo. Nah, terus lagi untung. Jadi untungnya itu tadi mudah, ya kan? Makeknya kan? Iya, mudah. Terus langsung, idak pakai jebret langsung, kagek kalau kita pas ada kesempatan kita praktek je, nengok. Iya. Begitu dipindai, begitu notifikasi jalan, langsung masuk di saldo. Nah. Apalagi amun ada kotak amal masjid, dak perlu lagi. Nah, Pak, ini, Pak. Nyumbang apa, Pak? Nyumbang, Pak? Ya. Nyumbang, nyumbang. Ada? Nah. Ada, Pak. Oh, ada. Ini kebenaran adalah QRIS dari musola. Musola BSBKP Palembang. Alhamdulillah. Nah. Oh, sampai sini juga. Jadi pacak juga pemirsa dipakai untuk sedekah. Iya. Ada pembangunan masjid, ya kan? Yang masjid-masjidnya lagi. Nah, kalau misalnya Pak Samiruddin ada di sini. Terus ini masjidnya di Sekayu. Nah, bisa dak, Pak? Bisa, Pak, eh? Bisa. Asal ada barcode-nya, eh? Bisa. Bisa, asal ada barcode-nya. Silakan. Jadi ada penelpon lagi dah, ya. Angkat dulu. Kita angkat dulu. Angkat telepon dulu, Pak. Iya. Halo, siapa? Angkat telepon dulu, Pak. Waalaikumsalam, oi, mengas lari aku. Dengan siapa di mana? Enggak dapat sinyal, Pak. Bapak Herman PM di Sembawa Banyuasin. Oh, Sembawa Banyuasin. Bapak Herman, silakan, Bapak Herman. Hah? Bapak Herman PM. Herman PM. Oh, polisi militer apa? Polisi militer. Herman PM, silakan. Silakan, Pak. Itu kenal yang baju hijau itu. Mana? Hah? Itu yang duduk sendirian, dewek-dewek tuh. Ini Maria. Maria. Ya. Biru, bukan hijau, biru. Biru. Maria lebaran haji dak kemano-mano, takut sembelih. Iya. Iya kan, Pak? Alhamdulillah sehat. Kalau dengan Bank Sumsel Babel sehat. Ah, mau nanya satu pertanyaan bae. Iya, apa dia? Ah, kalau dah kami menggunakan itu banking atau QRIS, itu bisa? Bisa. Bisa. Iya, dipermudah apakah dipersulit gitu? Idak, mudah. Bisa, dibetung ya, Pak? Mudah, mudah, gawe. Sembawa, Sembawa. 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 Oh, iya. Sudah tadi dua pertanyaan ya, yang duanya, yang mana kalau ada perpinjaman itu bunganya besar apakah kecil gitu? Bisa, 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 bisa. Sudah, kagak dulu, kagak salah. Bukan, apa besar apa kecil, bisa jawabnyo. Itu bae, Pak Herman PM. Iya. Selamat, Bapak, dapat. Tadi dari Herman PM yang di bawah. Iya, iya. Iya, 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 iya. Siap, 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 sebulan. Dapat BSB cash. Ya, dapat BSB cash terbang ke Bisa, bisa, bisa. Nak minjem bisa. Herman, Herman PM tadi ya? Iya. Ya, sama. Makasih. Bapak Herman PM. PM, ada PM-nya, Pak. Kagek dulu Herman PM soal bunga besak apa kecik kredit tu. Yang pasti kita nak ngenjuk ini dulu. Ya, BSB Cash. BSB Cash. Untuk Pak PM. Terbang ke Sumbawa. Terbang, Pak. Jadi ke Sumbawa. Jadi kalau pertanyaannya buka QRIS itu mudah dak? Mudah. Mudah. Nah, itu baik. Mudah nian. Apakah dipersulit? Idak dipersulit. Idak, iya. Malah kalau sulit dijemput ke rumah. Nah. Kasih tahu alamat. Nah, kita kagek marketing kita datang ke rumah, maksudnya, nah, Maria. Cari ke yang cantik-cantik, Pak. Nah. Untuk Herman PM. Iya. Iya. PM Sumbawa. Itu. Iya. Yang pertanyaan kedua tadi kan bunga. Pokoknya bunga kita bersaing. Bersaing, Pak. Bunga kita pokoknya kalau ngutang di Bank Sumsel Babel, insya Allah idak meratke. Iya. Sepanjang usahanya ada, pasti pacak dibayar. Pacak dibayar. Karena Bank Sumsel Babel ini bank daerah. Nah, tadi ngomong-ngomong, kita nak nyingok, bener nian dak, apa pacak ni? Nah, ini menu QRIS tadi tu. Ini dia, ini Musola Al Muhajirin Manokwari. Wah, jauh. Nah, kita pindai. Dipindai dulu. Nah, dah miring-miring jadi. Nah, inilah metu. Nah, silakan di Sudah, sudah, eh? Sini, Pak. Ya. Arah sini, Pak. Kagek kita ketik jumlahnyo, nak nyumbang berapa? Jumlahnya. Keluar jumlah uangnya berapa? Nah, kita sumbang lah. Coba, 2 miliar, Pak. Ya. 2 miliar. Kita cuman ngetes 100.000 dulu kan. Ya, boleh, Pak. Namanya ngetes, sudah. Terus? Lanjut. Nah, sudah aku tulis saldo-saldo, nah, lagi proses. Sudah. Oh, ada biayanya, eh. Ya. Nah, itu, itu ada sumber duitnya ada tadi. Nah, kita tunggu sebentar. Sebentar. Kagek kodenya di sini, Pak. Yo, jangan kodenya di sini, Pak. 7927. Bismillahirrahmanirrahim. Berkah, insya Allah, Pak, eh. Ya. Nah, setelah aku masuk ke PIN aku, laju. Nah, itu disebut beres itu. Pelan-pelan, Pak. Nah. Pak, mau disorot dulu, Pak. Sorot dulu, Pak. Nah. Nah. Berhasil. Berhasil. Sorot. Berhasil, berhasil. Sut dikit, dikit. Berhasil. Nah. Oh, ada bacanya, eh. Inilah masuk ke nomor musola itu kita bukan. Oh, lah masuk, eh. Jadi, tak perlu lagi curiga Maria nak colek-colek. Bentar, Pak, eh. Nah, celengan tadi. Nah. Tahan, tahan. Ah, masuk. Tahan, tahan. Mana sih? Nah, berhasil. Ada centengnya, ada centengnya. Centengnya. Iya. Berhasil. Makasih, Pak. Boleh kita tepuk tangan dulu. Oi, balik ke handphone dong. HP, HP balik ke. Tadi yang ada pajak. Baru ambil HP dia. Itu yang 24 juta HP itu, Maria. Kau siapa nak ngentinyo? Dia biasa maling bakso. Bener kan, Wak Ebok? Bener, bener, bener. Warung Wak Ebok jangan geser lagi, pasang lagi. Iya. Wah, inilah, inilah, Pak, di sini. QRIS, aman, nyaman, cepat, dan efektif. Unggul. Unggul. Belum sempat ngopi, duit lah masuk. Nah, ini gratis, Pak. Tadi nambah satu, itu ada yang nanya tadi yang belum kita jawab, Pak. Ada pajak enggak, apa ada biaya? Katik. Katik biaya, jadi, QRIS. Katik biaya. QRIS katik biaya. Katik pajak. Karena dia ngambil dari duitnya saldo tabungan. Katik biaya, katik pajak. Asal ada saldo. Free, Pak. Iya. Nah, jadi ADM-nya dari tabungan itu lah ya, Pak? Iya. Oh, cak itu. Sabar, sabar. Jadi biasanya kan wong tu takutnya tu ada transaksi kayak bayar berapa? Iya, maksudnya tu. QRIS idak ngenakan biaya apa-apa. Iya. Oh, cak itu. Mugelan, mugelan dipakai di Bali, free. Bebas. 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 Tidak ada pajak. Pak, eh? Yo. Bisa kan? Balik mana budak nama QRIS ini? Bank Sumsel Babel. Pokoknya bisa galo lah, bisa. Bisa galo. Aman nih, Pak PM tadi? Ya. Aman. Jadi, tadi ada pertanyaan yang belum dijawab tadi, apa dia, Pak? Dari Helmi tadi ya? Sudah, sudah galo. Manfaatnya sudah, amannya sudah, ya kan? Cara bukanya sudah. Mak mano kena tadi hobi jalan. Di seluruh Indonesia tanpa batas. Nah, kita ulangi lagi. Ngantuk ya, Bapak. Iya. Walaupun kantor Bank Sumsel Babel ini terbatas, tetapi melalui QRIS ini, kita ulangi, Indonesia tanpa batas jadinya, Maria. Terus apakah Maria ngantuk ini pacak lah ya? Maria ngantuk boleh, tiduk boleh, tapi kalau pakai QRIS 24 jam masih pacak. Tidak tidur, hebat. Tidak tidur QRIS ini. Iya, hebat, sehat QRIS ini. Pacak galo. Pacak kapan pun. Maria dak sanggup, dak tidur. QRIS ini sanggup. Musola sudah aman, ya. Pertanyaan sudah aman galo. Ya. Ikan dulu. Jadi minum dulu, Pak, kopi. Roti ini makan dulu. Buatan Maria kan itu. Yeay, wow. Wak Abah, Maria, walaupun segmen terakhir, tetap semangat. Ya. Iya, terus budak-budak ni nunggu roti. Sumsel Bubble. Tapi jangan lupa kami ngucap terima kasih juga, lemak nian kopinyo. Oh, pendek bacanya, Pak. Arabica ya dak? Iya. Racikannya luar biasa nih. Sesuai, Pak, itu lemak dia masak. Ayo, ayo laju, Wak Ebo, apa dia lagi kita nih? Nah, tadi kan sudah apa nelpon limo pemenang, Pak. Ini pulo nak ado pemenang lagi, limo lagi dari pengirim kritik dan saran untuk Bank Sumsel dan Pak Waang Ebo, Pal TV. Payo, payo, payo. Nak dibaca? Dibaca ke? Siapa dulu ni? Yang panjang. Wak Ebo dulu, kan tuan rumah, Wak Ebo. Agak panjang, dak apa-apa ya pemirsa ya. Denger ke. Biar cepet habis. Ini dari 0857 sekian, sekian, sekian. Wajar kalau sekarang Bank Sumsel semakin hari semakin banyak nasabah baru. Nah. Karena Bank Sumsel Bubble ini memberikan pelayanan yang sangat bagus, memberikan penawaran terbaik, makin banyak membantu pengusaha UMKM di Sumatera Selatan, khususnya di Palembang. Alhamdulillah. Wah, ini dia. Banggonyo wong kito. Iya, benar. Ditambah lagi Bank Sumsel Bubble turun langsung memberikan penjelasan melalui talk show di Wak Ebo. Nah, kalau pacak ini Bank Sumsel Bubble collab terus dengan Pal TV, mangko makin mantap katonyo. Amin, amin. Maju. Kolaborasi. Iya, jangan putus katonyo. 100 episode lagi nih. Ini dari Nur Apri Elis tadi. Iya, iya, iya. Jangan kasih kendor. Jangan kasih kendor. Terus. Terus. Makasih, kita laju ke itu. Maria. Maria apa nama Abah? Oh, yang panjang-panjang dulu lah. Ya, panjangnya aku nih. Ini ada pantun ini, Pak. Nah, boleh, boleh. Dari subuh ini, percaya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nak pantun sedikit katonyo. Ya. Aku tak mau lambungku lemah, woi. Aku mau lambungku kebal. Wis. Aku tak mau menabung di rumah, aku mau menabung di bank. Wah. Tapi Bang Mano dulu ini. Bang Mano dulu. Balas apa, Pak? Pak Samiludin ada pantun tak untuk balas? Ya, ya, ya. Balas, balas, ini masih belum jelas kan? Iya, belum jelas. Nah, kita jelaskan. Ada, ada, ada. Olahraga pakai barbel. Wah. Barbel. Olahraganya di rumah Rara. Nah, Rara kan. Nah, nabunglah di Bank Sumsel Bubble. Kenapa, Pak? Banknyo wong kito, mitra Anda membangun daerah. Jadi kalau nabung di Bank Sumsel Bubble, duitnya di sinilah, dikelola di sinilah, untuk masyarakat kita lah. Kalau untung, buat pembangunan masyarakat dan bangsa yang ada di daerah kita Sumatera Selatan lah. Samo bakal itu. Dak katek ruginyo, Pak, ya? Dak katek ruginyo. Dak katek ruginyo, bener. Makanya mitra Anda membangun daerah. Pak Samiludin ini sudah cocok ini jadi calon wali kota. Amin. Wali kota Palembang, iya. Nanti seri-seri kotanya belum jelas juga kan sama tadi. Kali ini jelas, Bank Sumsel Bubble. Iya, wakilnya Pak Mopo. Iya, baik, iya. Iya, amin, amin, amin. Maria ada sekali lagi. Oh, Maria ini. Oh, masih ada. Ada, kira. Melihat meningkatnya kualitas pelayanan Bank Sumsel Bubble yang sudah baik, kami nak kasih saran soal tabungan Pesira Junior. Boleh. Kita catat. Biar bank kebanggaan kita galo ini sangat, sangat lebih baik lagi tentunya. Kalau bisa tambahin keuntungan-keuntungan. Wow. Hadiah khususnya untuk anak. Contohnya cak hadiah yang bakal bisa dapat kalau, mak man bingung. Hadiah yang bakal bisa kita dapat kalau seandainya tabungan kita mencapai target dalam beberapa bulan atau tahun yang pasti sesuai dengan ketentuan Bank Sumsel Bubble. Heeh, dak hanya diundi, Pak, maksudnya. Hadiah. Ya, caknya mah itu. Iya, ya. Bisa. Akor, Pak, ya? Akor, kita saran itu selalu kita perhatikan. Ya. Makanya bank kita tuh pacak selalu berkembang dan besar, karena kita mendengar suara-suara masyarakat dan nasabah. Benar. Jadi kita ni dak ada sombong. Jadi kalau ada kritik, saran untuk membangun bank ini, kena bank diri kita terima. Dan diaplikasikan kalau benar. Insya Allah. Tadi ada pertanyaan untuk Jalan-jalan ke Lorong Basah. Nah, ada lagi. Banyak nian belanjuannyo. Bank Sumsel Bubble memang luar biasa. Pantes nian banyak nasabahnyo. Pacak dah Abah ni, dikit lagi dikontrak dah ni. Ada aura-aura tadi? Aura tadi? Nah, ini lagi, Pak, ini, Pak. Payo, apa dia? Saya Ibu Oki di Sungai Buah. Bank Sumsel Bubble dan Pal TV yang terhormat, mohon sekali-kali narasumbernya dari Bank Sumsel Bubble Syariah. Oh, siap. So, aman, Pak, ya? Siap. Aman, nyambung, karena memang punya kita juga itu. Punya kita juga. Ya. Biar nambah pengetahuan dan edukasi syariah. Saya care ke Bank Sumsel Bubble kemarin awal mau daftar haji berdua. Bingung cari bank. Setelah nonton Kultum di Pal TV dan studi survei anak saya, kita pilih Bank Sumsel Bubble Syariah. Karena bank ini sudah ada di lokasi tempat daftar haji, jadi tidak repot lagi. Iya, benar. Selain itu juga setidaknya saya sudah jadi mitra membangun daerah Sumsel. Benar. Terima kasih Wak Abah, Wak Ebo, Pal TV tambah ganteng Wak Abah. Tambah bener kalau Abah tambahkan Cek Maria, palsu ibu ini ya. Tambah cantik Cek Maria, tambah cantik jugo Wak Ebo. Iyo. Ya. Oh, nak nanyo dah ni, Pak, apo dio resep narasumber auranya tu sumringah? Wah. Ada duo ni sumringah galo cak ini. Oh, ada lagi bawahnya, Pak. Mohon petunjuk itu dukunnya di mana? Nambahi itu, nambahi. Ah, pertamo, galak di status kan? Oh, berpikir positif punya nah. Kita berpikirnya positif bae. Nah, keduo, galak-galak jengok saldo tabungan. Nah, supaya pacak make QRIS, supaya selalu sumringah belanjo. Ya, benar. Nah, selesai lah itu. Galak-galak jengok tabungan. Jangan isi kan, bukan, maksudnya tu, Wak Ebo. Kalau lah kurang isi. Supaya idak katek hambatan nggunakan QRIS di mano-mano. Kalau dak katek isi, walaupun ada mobile banking, nah, terhambat lah. Benar. Ya kan? Nambahnya itu. Jadi motivasi kita untuk bekerja terus, Pak, ya. Betul. Bekerja terus, ada saldo di tabungan kita. Berarti kalau QRIS Anda terhambat, saldo Anda yang tidak ada. Kalau Anda tidak ada saldo, Pak Samiludin solusinya. Ya, boleh, boleh, boleh. Ini, siap, yang terakhir, siap. Terakhir, terakhir, terakhir. Betul, Pak, begitu, Pak Moko? Betul, Moko. Wakil wali kota. Amin, tahu tapi kota mana? Ini yang terakhir, terakhir, Oh, ada lagi. Terakhir, terakhir sekali. Dari 0813 sekian, sekian, sarannyo, pengguna kartu BSB aplikasi QRIS sebaiknya lebih menjangkau ke warung-warung yang lebih dekat dengan masyarakat. Nah. Nonton, Pak Ebo. Ya. Zaman kapan ini? Ini la ado di warung kami. Ya, terus? Kritiknyo, tingkatkan lagi sosialisasi BSB card seperti di Indomaret, Alfamart, dan rumah makan besar. Cocok. Karena banyak kasir, Cocok, cocok. Karena banyak kasir yang belum paham penggunaan kartu BSB card. Oh, sosialisasi ke kasirnyo, caknyo, ya, Pak. Jadi, cak ini, ya kan, kita ngulangi soal QRIS nih. QRIS ini kan, jadi QRIS ini untuk merchant atau yang punya warung, punya toko, cepat daftar. Supaya memudahkan wong belanjo. Di samping itu, katanya new normal ni kan dak boleh lagi pegang duit tunai. Ya, benar. Untuk mencegah penularan. Jadi, kita ni menghargai protokol COVID dengan produk-produk kita ni pakailah registrasi lah, mudah, kita bantu. Nah, terus bagi pengguna untuk belanjo, kalau ada mobile banking, di situ sudah ada pembayaran itu ada menu QRIS itu. Nah, kalau belum muncul menu QRIS-nya, tolong bae di Play Store-nya di-update lagi, download ulang sampai muncul QRIS-nya. Nah, itu. Jadi jangan lupa lagi, merchant yang punya warung, yang punya kafe, cepat bukalah QRIS Bank Sumsel Babel, ya kan? Karena supaya nasabah kita pacak gunakan itu. Terus yang penggunanya untuk bayar, cepatlah daftar mobile banking atau update versi mobile bankingnya kalau belum muncul QRIS, supaya cepat cespleng langsung bayar. Wah, cepet cespleng kata Pak tadi. Sekalian himbauan ini. Iya. Silakan, Pak, karena di ujung acara, himbauan. Himbauan untuk masyarakat, silakan. Oh, jadi terima kasih Warung Wak Ebo. Jadi, untuk masyarakat, kami berterima kasih atas perhatiannya, kecintaannya selama ini dengan bank kita nih, Bank Sumsel Babel, baik itu konvensional maupun syariahnya. Manfaatkanlah bank kita ini, karena siapa lagi yang akan manfaatkannya untuk membangun daerah kita lebih maju. Karena sekali lagi, duit yang terhimpun di bank ini tidak ke mana-mana. Betul. Dikelola oleh kita nilah, di wilayah kita nilah. Kalau ada keuntungan untuk membangun wilayah kita nilah. Nah, jadi tingkatkan saldo kalau ada tabungan. Kalau belum ada tabungan, rekening, bukalah rekening. Nah, terakhir itu tadi, ingat, transaksi tanpa batas itu waktu 24 jam, Indonesia tanpa batas, pakailah QRIS. Nah, sudah. Insya Allah cespleng oke. Cespleng, itu dia. Tapi tetap bersama Bank Sumsel Babel. Mitra Anda membangun Mitra Anda membangun daerah. Coba Pak Moko. Oke. Calon wakil. Ya, kalau dari saya, intinya, kita Bank Sumsel terus berinovasi, selalu memberikan yang terbaik untuk masyarakat, khususnya masyarakat Sumatera Selatan maupun Indonesia pada umumnya. Itu aja. Terima kasih. Betul. Dah. Ya. Wak Ebo. Kalau Anda cinta Sumatera Selatan, Bangka Belitung, tabunglah uang Anda di Bank Sumsel Babel, mitra Anda membangun daerah. Mantap. Cinta, kalau kita cinta Sumsel dan Bangka Belitung. Iya. Oh. Lah, ditunggu dia, nak dengar. Kata Pak Samiludin tadi, walaupun Walaupun kantor BSB ini terbatas ya, Pak, ya. Nah, gunakanlah QRIS karena QRIS Bank Sumsel Babel ini tanpa batas. Tanpa batas. Wah, jadi ya. Ini Bank Sumsel Babel. Iya, situ. Jadi silakan. Ya, kalau aku sih closing. Bagian kan. Iya, nak pakai. Baik, pemirsa Pal TV yang tercinta, saksikan terus Warung Wak Ebok setiap hari Rabu, setiap jam 3 sampai jam 4 sore, hanya di Pal TV, memang punya kita. Dengan narasumber yang berbeda dan dengan presenter yang tidak bisa diganti.